Achaimani tini bai khe exam complete wngkha. Tini ni simi bisi kwrwi yapri sesinai, abono rwksawi. आगे लिखे देवरा, देवरा सभी। Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF. Tai party ni flag wngwi oro joto phainai rokno belai khe hambai ma rwo. Tamni bagwi chwng tini oro flag ma tisalai hwnmale chwng sai mano chini dophano mwthangnani bagwi kusung kusung chwng chini je regional party khlainai rok chwng khlai phaimani nugo. Chwng paithago hwnkhe chwng tabuk Bubagra netrite je Tipra Mothani khamani 2021 ni tini twi sal 5 tarik February chwng o salno mano. Hwnkhe chwng sai mano Bubagrani netrite je tabuk je samung khlaijak tongmani, dophani bagwi je samung khlaijak tongmani, abo kahamno choliwi tongo. Hwnkhe chwng tini obo hai khe sara Tripura o instruction rijak tongo je jang block o je parisak program khlailai di hwnwi chwng tini chini oro to Takarjala constituency tai Mandai constituency tongo. Chwng je o area o je chini party office tongo, chwng joto jagano chini flag tisawi chwng o bagwi program continue khlai tongo. Obo simiya chwng sarigo bo teibo chini rally chwng chini borokno twi chwng khlai lainai. Chwng obono sanai, chwng foundation ni day no manmani logi logi chini Tipra Mothani je aim, goal, chwng tabuk bo jagao tong, chwng oborok chwng khwnalainai. Hwnkhe chwng obo tini chwng flag tisamani logi logi ang obono sanani muchungo. Chwng tini to Agartala o program tongo, haiphano Bubagra bai program tongo, haiphano chwng miya kaisa chini takhuk MDC borok gwnang Ganesh Debbarmani bini bumani je thwimani o chwng thangmani yagulo paithago chini Bubagra phaikha. Chwng oro kwbangma phuru chini senior leader rok tongo, chini MLA, CM song oro tongphuru bo bini kok samani. O bagwino sao, norok jora nasingdi tei kisisa jora chini kaham phai tongo. Chwng chini Greater Tipraland o chwng o demand o chwng phiyokya no phiyokya. Haiphano abo maya chini swkang je chwng tabuk central government chwngno je offer khlaimani obo chwng tabuk solution wngnani thang tongo hinwi sao. Chwngno chwng saka bo miya teibo bwskang 7 tarik, tini 5 tarik, 7 tarik o hwnkha khe Delhi o borok Home Minister bai kok salainani hinwi sao. Aboni pore chwng final agreement wngnai, je agreement rogo bo bagwino saka chini direct funding rok, direct funding rok nini land reform and land revenue and land reform, obo hai rok forest rok, hwnkhe kwbangma chini tai kwbangma department obo hai rok chwng salainai, oboni twi agreement wngnai. Hwnkhe norok khwna phaidi, khwna Malancha Nibaso foundation day o joto nobo sara Tripura ni joto gather wngnai. A jaga ang norokno teibo kwbangma kok sanai. Oboni bagwino chwng kha thwinani kok kwrwi, Bubagra chini logi tongo. Chwng jeswk phano national party khlainani thang tongdi, nwng aro kunu respect maya. Bo bini example rwi sao, ang agi kaisa national party o tongo, Congress party o tongo, ang aro agi kunu respect maya. Ang Pradesh Sabhapati manjak, haiphano chwng chini dophani bagwi kok sanani chwng sujuk maya. Kintu ang tabuk Tipra Motha khlai phaiwi, Tipra Motha khlaiwi ang chini dophani bagwi kok sawi, kok sai mano. Bono kwbangma offer khlaikani sao miya. Chwng ya horni 8ta o swkago, chwng Bubagra bai kaklaio. Bo sao, bono Chief Minister, Deputy Chief Minister offer khlaikha, tabuk bwskango BJP nongwi MP bachadi, nono Central Minister rwnai, haiphano bo kaisa no kok no sapu, nini Home Minister no. Obo ya, obo for the timing sini sao. Jephuru chini dophani bagwi permanent solution norok khlai rwo, aphuru ang jespa nongwi mano. Tamo khe ba je tabuk obo burning issue, je obo chini dophani bagwi jeta safeguard nangmani, obono puila rwgradi. Aboni yagulo se ang jespa nongwi mano hwnwi bo hakhe bono kok phirok ani sao. Oboni bagwino tabuk chini borok kwbangma pisar piring wngwi tongo. Chwng obo khata thwidi, obo wngkha je dopha kotorni borok divide and rule. Chwngno jephuru pisar piring khlaio, aphuru chini dophano rule khlainani si. Chwng naidi, CPM saphuru, CPM jephuru rule khlaiphuru, nini Congress rok bongni dophani bagwi saphuru borok chup khe tongo. Chini dopha wngkha khe chini dophani bagwi kaisa solution wngnani lamao thang tongo, aphuru khe chini dophano kebongo. Obo wngkha buini chukli, norok obo ta khlai di, obo hakhe chwngno sao. Oboni bagwi chwng kono kha ta thwidi, chwng till to chini demand maya sa chwng bubagrano logi rinai, chwng bubagra je bini command, chwng obono twi tongnai. Obo se tinini chini foundation ni salo chwng jotono bwkha kwrak khlaiwi chwng himnani banta. Phaidi aswk sanani thangya, chini bwskango bo Agartala program tongma, aboni pore chini bubagra message rwmani pore chwng joto participant wngwi bubagrani message chwng sargo sapainai, bini jeta chini central government bai jeta kok sai tongmani, obo chwng teibo clear khe chwng norokno sai manai. Aboni.